sungtel maw kanmah CNO CNF lam khal in media hi kan thupi zet. Media kan ralring tuk le ruangah khin mipi kan vaivuanter. Cule mipi thinlung a dam lo ṭheu. Curuangah CNO CNF sungtel a simi upa hruaitu pawl siseh, ramsung ihsin hna a ṭuan rerotu pawl, thuṭha kan rak theihmi, lo le theihter aw duhmi, theihter awk ding ih a ṭha kan timi pawl hmuahhmuah cu sum aw lo cia, sum ciamco lo tein media hnenah sim lo dih uhsi, sim than lo dih uhsi. Culo a si ahcun khatlam pawl in CC sungtel media ṭhenkhat tete pawl, phakar tete pawl kan rak hmu ko ding. Ṭhenkhat phakar leh lutuk ruangah khan kan thinlung in vaivuanter ṭheu. Curuangah CNO, CNF hruaitu upa lawng si loin a sung ih hna ṭuantu CNDF paralṭha ram sung ih hna ṭuan rerotu le ralram a feh rerotu pawl khal in kan hnaṭuan dan tete mipi nanmah ih humhimnak le nanmah ih safety hrangah cun cu thuhran va si seh le ah, cu lo ih mipi theih ṭul zetmi a si ko nain, theih an cak zetmi le theih dingah thupi zetmi si ko nain kan sim phuang lo ih kan thup aw reromi pawl hi mipi in vaivuanter ih mipi thinlung in hnaihnokter lawng si loin mipi thinlung a dam lo. Cule mipi thinlung khal za a za thinlung pek duhnak le phurnak pawl tla kha a hloter ṭheu. Curuangah CNO, CNF lam ih ṭuanvo neitu pawl hi tawk hmun ihsin media lamah nasa zetin hna kan ṭuan tlang dingah run lo sawm ka rak duh si. Media a thupi zet tu san ahcun zokhal in khuatin ah, ramtin ah, ramsung ramleng ah hna ti thei tawkin hna ṭuan cio an rak si. Zoh cio an si, theih cio an si, theih duh zet tu tla ṭhenkhat kan rak um. Ramsung rori khalah theih an ṭul zet nain theih lo dingin kan thup ringring tikah mipi kan him lo phah timi hmun tete tla a rak um tikah kan ralring, media kan thup ringring ih kan ṭuan khawm lo ih media kan cak lo a si ahcun kan CNO, CNF tla kha a tlaniam phah vivo thei lo ding sawm timi te run lo sawm ka rak duhmi a si. Tuni ah CNO, CNF sung ih media tete pawl ti thei tawkin hna an ṭuan ko, cumi tete ti thei tawkin support cio in le kan thu theih tharmi tete tla kha zamrang thei bikin a ṭha lo zong ih khatlam mi thu ṭha a si lomi le mipi hnaihnok theimi thu tete kan rak theimi pawl kha zoh liam men loin react lo dih uhsi, sim theihnak, sim theihternak nei lo dih uhsi timi te tla kha hi tawk hmun ihsin run lo sawm ka rak duh ngaingai si. Tuni ah himi thu nan zapi parah tam zet lungawinak ka rak nei.